Mba'eichaitépa hína maiteimi peẽme g̃uarã. Péina jajepy'amongetamiemíta jahávo ko Ñanderuete ñe'ẽ porãite. Ha Jesucristo ngo okontinua omombe'umie la henduharekuérape ko San Mateo 6:31 al 34 ngo oĩ algunas lección iñimportanteterei ñande avei ikatúva ñaaprende. He'i Jesús péicha, Upévare, ani pejepy'apy ha peje, Mba'e piko ja'úta? Mba'e piko ñamboy'úta? Mba'e piko ñamondéta? Ko'ã tres kósa peteĩ jepy'apy Ñandejára. Mba'épa ja'úta, ñamboy'úta o mba'épa ñamondéta? Opa ko'ã mba'ére niko ojepy'apy umi Tupã rehe ojerovia'ỹva. Máva la ojepy'apýva ko'ã ko'ã mba'ére? Umi Tupã rehe, umi Ñandejára ojerovia'ỹva tojepy'apy umíva umi mba'ére. He'i upéi, Upévare, pejepy'apy uvei Tupã sãmbyhy rehe. Mba'ére la nde ha che jajepy'apy va'erã che angirũ? Tupã sãmbyhýre, pe Ñandejára Rréino ñamotenonde. Pejepy'apy uvei Tupã sãmbyhýre, pejapo hag̃ua hembipota. Upéi ome'ẽta peẽme opa ko'ã mba'e avei. Ani pejepy'apy pene ko'ẽrõrã rehe. Peheja umíva ko'ẽrõrã. Ani pembojo'a jepy'apy peteĩ árape ijehegui voínte oguerúvape. Mba'e la Ñandejára ndoipotái jajapo ha mba'e oipota jajapo? Ndoipotái jajepy'apy la ñane ko'ẽrõrãre. Mba'épa ñamboy'úta, mba'épa ñamondéta, ni mba'épa Ñandejára oproveéta hína. Entonces ñande ñande jaiko va'erã en paz, con tranquilidad. Ñandejára oipota jajepy'apy isãmbyhy rehe ha avei he'i ko versículo kóvare, aparte isãmbyhy, mba'épa ha'e oipota ñande jajapo, upévare oipota Ñandejára jajepy'apy. Ha nde ha chéngo che angirũ ñamotenondéma guive la Ñandejárape, ha'eháicha ndéve jepi siémpre, ha'e nañanembotapykuemo'ãi. Por lo tanto, iporã ñande ñaaprende ko lección ñande jajerovia Ñandejárare ñaha'ã jajapónte pe ha'e ojerureháicha ñandéve. Ha'e nombofaltamo'ãi ndéve remboy'u va'erã, rekaru va'erã ha remonde va'erã. Péva Ñandejára oprovee umi guyrakuérape ha oprovee avei umi yvotykuéra kualkiér ñanápe. Ha nde ha chégui ñaneimportanteve la guyra ha ñanágui. Por lo tanto, Ñandejára ome'ẽma ñande la iñe'ẽ. Ñande jajeroviántema va'erã ha ñaha'arõ ha'e tokumpli ñanendie ko iñe'ẽ porãite. Ñandejára tanderovasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.